Omongka kaisa Barday o baragi asrani student rok mwsamani borok Barday o asuk thaskai mwchalaika o chwrainaik khushi khai tongthokhainai thaskai mwchalaika hwnkhe o gaan hwnkhe ang rwui maliya copyright khlaina swrwinai o gaan wngkha नींद हो रही है चैन खो रहा है जाने जा रही है ये क्या हो रहा है ये क्या हो रहा है ये क्या हो रहा है ऐसा मुझे देखो मेरा दिल धड़क रहा है हाँ ऐसा मुझे देखो मेरा दिल धड़क रहा है मनो गान नरो बुसिबाय ang sini yang manti manti ki tu rozabri kha noro tong naidi video nai bo busa thaskai mosalaya degara sna thaskai kha nari sarai bo niko sarai da sa thau ko morok joto no ko bukhano bor teacher ni sarai da borok hacha hacha je kathalai nei dorkha naithok tongayo ang copyright khlaina swrwing gaan rwui malai bwla niko joto no classmate joto no sari kaham bolok khaya bolok somoi mai anggai hingke ang tau job pi thanai tongo niko petrol tuijak o thok mane gari thokpai khe lama danai haita hingke amon bagui lama rok swnamka tabuk hingke swnambai ko swnamani paya khota amon taba ang no phurunga nai tongni ang ta job pi thang tong nai tong chai solekha yaro sapai ko labo swnamani 어머니 신년에 삽신다 어머라고 그 영문제 왜 소민이 나 말고다 이 영어는 쓰는 게 말고 와르 톱사르 잡 Ya, jadi beda lama. Ya, kami lama.